yugasahassāni duggatiṃ so na gaccati. 28. Buddhaparittaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasahāsake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hontu sabbe upaddave anekā antarāyā vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenā. Namo mahāsaṅghassa visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santatītā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇabhayāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munirājavacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ me kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu rakkhantu visesato. Sāsanañca lokañca vuḍḍhī bhavantu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussa vā aggito vā udakato vā pisācato vā kaṇṭukato vā kaṇṭakato vā nakkhatto vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-mīna-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-ādi-aṭṭhārasa-sūkara-mahiṃsa-rakkhasaṇi-nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṭibhāṇantu paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ ājiṃ abhinikkhamanapaṭisaraṇiyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutapaṭividhaṃ nava lokuttaradhammesvimpi buddhaguṇe āvajjitvā vīsaṭīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ karitaṃ arahanto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisahassesu cakkavāḷesu devatānaṃ saddappātikkhāhante. Yañca vesāliyaṃ pure khemanussaraṃ dubbhimmaṃ khippamantaradhāparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ tayajja sakyamunī samāhito, na dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññaṃ, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena patiṭṭhitati, icchāpi sā hoti suppabhātā, na petānaṃ paṭhamādariyati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanassa paccayo, aññātu dhammavāhitā karanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitaṃ, sīlabbataparamāsati aṭṭhati, iti kiñci appaṭivattanti, vippamutto atthamatthe attabhāvo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetanā, pāpo so tassa paṭicchadāya, appaṭicchabbaddhassa vuttati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe nāmase tiṭṭhati gimhā, dhammanāse paṭhamasmiṃ gimhe, pāturahaṃ dhammavaraṃ adesayi, idampi nibbānamaṃ paramaṃ hitāya, idampi saṅghe buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbantaṃ idampi santi dhīrā, idampi sabbadhi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suvaco cassa, mudu anatimānī, santussako subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā avasesā, dīghā vā ye mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha nātimaññe kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyukārīkaputtamanorakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatatiṭṭhati, mettaṃ etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettā, mettaṃ erāpathehi me, sabbabyāputtehi me mettā, mettaṃ kaṇhakuthamakkehi ca. Apādakehi me mettā, mettaṃ pādapatehi me, catuppadehi me mettā, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā buddhā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pakāmakā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, maṇavantāni siriṃsapāni, vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni sabbaṃ. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Tikkhaṇaparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu, cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu, sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu, nhātakassa tapassino namatthu, kakusandhassa mārasenā pamaddino, koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu, vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu, sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhidaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāraṇaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāmi gotamanti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena samijjhantu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhikkā viruḷhā so atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ Buddhassamā natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamā natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamā natthi tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasamā dukkhāsamā samāhito santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā avañcanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Jaya janakāyā buddhaseṭṭho māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Khettatte piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammabhalābhe vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā parisuddhā cupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇādiṭṭhibhāvāya viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapaṇḍarāpaṇḍagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akasmā maraṇā mutto ṭhapetvā brahmacārittaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilaṃ ceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvitīnaṃ ca pañcasatatīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī tathā. Jīvitadānaṃ catusaccānaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ saraṇaṃ lokassāti nassanti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ pariyaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinā. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlaṃ ārakkhantu tādisu nānādānaṃ varaṃ desu jīvitadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā ñāti puññasampadā tasmā dhīrā passanti sabbe katā ca puññā. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Siridhitimatitejojayasiddhi mahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena sabbaññutaññāṇānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena paramatthaparamittānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbantarāyā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, sabbajīvitavanaṃ vigo hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyarucayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamāhaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce sape mahāmahāpajjalito sikhī vajjesi saccena samo natthi, esā me saccapāramīti. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbahorātraṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ ญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ได้เต็มเปี่ยมเต็มอิ่มเน้อ ญาติโยมน้ำมนต์วันนี้ ก่อนจะลาจากกันต้องขออนุโมทนากับแม่ออน ฟั่นปัญญา พร้อมโดยนางสิริจันทร์ ฟั่นปัญญา บ้านแม่งอนสันติสุขนะ ตะกี้ได้ร่วมกินร่วมตานมาร่วม เป็นเจ้าภาพลูกแก้ว ลูกแก้วพระธาตุวัดพระบาทอุดมเนี่ย 1,000 บาท แล้วก็ฮอมช่วยบูรณะพระธาตุวัดพระบาทอุดมเนี่ย 200 บาท แล้วก็ทำบุญทอดผ้าป่าพระธาตุสีสองเมืองแหม 200 บาท และบำรุงสถานีแหม 100 บาท โมทนาสาธุ และก็โมทนาสาธุแม่น้องนะ แม่น้องบ้านสันสลีเวียงป่าเป้า ร่วมเป็นเจ้าภาพแก้วปงคามหมอกมูลเมืองแหมหนึ่งลูกนะ หนึ่งลูก 1,000 บาท และก็ป้อบุญธรรม ป้อบุญธรรมแม่รัตนาเนอะ บ้านโป่งหนอง ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพพลอยแดง พลอยแดงแหมหนึ่งเม็ด 1,000 บาท โมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนท่านทั้งหลาย เอารับปอนเนอะญาติโยมเนอะ รับปอน Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ดึงได้เลย คราต้องอำลาจากกัน พวกเราจงนึกถึงวันที่เราอยู่ข้าง เมื่อจบแล้วต่างคนก็ต่างไป หากจะส่งใจถึงใจ ตอนไหว้พระก่อนนอน ถึงคราวต้องอำลาจากกัน พวกเราจงนึกถึงวันที่เราอยู่ค่าย เมื่อจบแล้วต่างคนก็ต่างไป หากจะส่งใจถึงใจ ตอนไหว้พระก่อนนอน ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งกายและใจก็จะได้พักผ่อน ทั้งวันเรียนกันจนเหนื่อยอ่อน อย่าลืมนะก่อนนอนต้องสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งกายและใจก็จะได้พักผ่อน ทั้งวันเรียนกันเหนื่อยอ่อน อย่าลืมนะก่อนนอนต้องสวดมนต์ไหว้พระ จากไป จากไป จงจากไป อย่าห่วง อย่าอาลัยในจิต จากไป จงจากไป เพื่อชีวิต จงคิด จากไป เพื่อทำดี ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งกายและใจก็จะได้พักผ่อน ทั้งวันเรียนกันเหนื่อยอ่อน อย่าลืมนะก่อนนอนต้องสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งกายและใจก็จะได้พักผ่อน ทั้งวันเรียนกันเหนื่อยอ่อน อย่าลืมนะก่อนนอนต้องสวดมนต์ไหว้พระ เพื่อใจของเราจะได้สะอาดด้วยศีล สงบด้วยสมาธิ และสว่างด้วยปัญญา ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุชุมชนคณะสงฆ์อำเภอฝาง ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM Stereo Multiplex ด้วยคลื่นความถี่ 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศ ณ สำนักวิปัสสนาพระบาทอุดม น้ำบ่อซาวา อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ ทางสถานีขอยุติการออกอากาศตั้งแต่บัดนี้ ท่านสามารถรับฟังรายการต่างๆ ของสถานีได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในวันนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี สวัสดีครับ